aytmaten, a tiyessetmatin, a wid yettwalin tadwilt-agi-nneɣ, tadwilt n Métamorphose, d ayen i d-nḥekku, d ayen i d-neqqar, d ayen yellan d tidet, d ayen ɛacen inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d wigad yellan d inigan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mazal yettnadi-d imdanen. Akka, am ass-agi ad twalim yiwet di tedwilt-agi, ad twalim yiwen n gma-tneɣ, Massi, netta daɣen si tmurt, am akken i t-yennul Sidi Ṛebbi di tmurt, amek i d-inuda fell-as, amek i iɛac tudert-is d amasiḥi, am akken yuɣal d amasiḥi. Imawlan-is, imeddukal-is, axxam, lwacul merra, acu d-nnan, acu d-ḥekkun, acu d-qqaren ɣef Massi yuɣalen d amasiḥi. Ad ɛerḍeɣ i kudwen kunwi wid i d-yettwalin tadwilt-agi, ad twalim yid-i ayen i d-yeqqar Massi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d ayen yexdem di tudert-is. Massi d anagi i d-yettcehhiden, i d-yeqqaren ayen yexdem Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ihi, walit-d yid-i Massi, ayen yexdem Ṛebbi deg wul-is. Azul fell-ak, d aḥmayan, a Massi. Ẓer d acu ma qqaren métamorphose. Métamorphose d amburbu yuɣalen d aferṭeṭṭu. Ah ouais. Yella zik d aburbu, yuɣal d aferṭeṭṭu. Ad twaliḍ kan amek Ṛebbi ixeddem lecɣal-is. Bɣiɣ ass-agi ad nesɛu l'occasion ad aɣ-d-teḥkuḍ yeɛni ɣef tudert-ik. Amek i keččini yellan d ineslem, tluleḍ d ineslem, tluleḍ di twacult yettabaɛen tineslemt, mbeɛd tuɣaleḍ d amasiḥi, tettabaɛeḍ Lmasiḥ. D acu n ṛṛay-agi dɣa n umasiḥi, d acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi, bac keččini ad d-tlaleḍ d ineslem, akken ad d-yaweḍ wass anda tuɣaleḍ d amasiḥi? Fkan-aɣ-d yeɛni kra n les détails i wakken ad k-nissin. Ansi d-tusiḍ, acu n tmurt, i wakken yeɛni ad nẓer amek yeɛni, quelles sont les circonstances i k-yeǧǧan ad tuɣaleḍ d amasiḥi. Donc, di tazwara, ad k-iniɣ azul fell-ak, Ɛli. Azul. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef l'invitation-agi, ɣef uneɛruḍ-agi i d-tɛerḍeḍ, i wakken ad témoigner ɣef le témoignage-inu, amek i uɣaleɣ d amasiḥi. Donc, ad swesleɣ sslam i s kra i wid i d-yettwalin akk tadwilt-agi, ad sen-fkeɣ sslam d ameqqran. Donc, ama di tmurt n Leqbayel, ama di l'Afrique du Nord, di Fransa, ama akk lliɣ di tmurt n Tefriqt i ɣ-d-isellen akk lliɣ. Donc, di tazwara, mi ara twaliḍ Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi d anezmar. Sidi Ṛebbi ilaq ad nẓer d win akken ixelqen igenwan d lqaɛa. Donc, nekkini, yukan ad k-iniɣ, seg wasmi meẓẓiyeɣ à l'âge de 14 ans ttnadiɣ Sidi Ṛebbi. Ttqellibeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Donc, yukan ad k-iniɣ yiwet tikkelt, qqimeɣ akka di lḥara deg uxxam-nneɣ akka. Donc, sɛiɣ, à chaque fois mi ara waliɣ aɣbel di twacult, neɣ ad waliɣ aɣbel di taddart, donc, ttruɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Tesɛiḍ-ak lḥal. Ssutureɣ i Sidi Ṛebbi, ttɛeggiḍeɣ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad ikkes ama d azaglu-nni n lehlak, ama d azaglu-nni n ccwal, ama d win, par exemple, imi yemmut baba-s neɣ yemma-s, nekkini ttruɣ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad sen-d-yefk ṣṣber. Yiwet tikkelt qqimeɣ akka, tameddit n wass, iɣli-d akka ṭṭlam, kmaṣaɣ ad ttẓallaɣ, ad dɛuɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Weltma twala-yi-d. Mi yi-d-twala, twala-yi-d akka seg ubalkun, tuzzel directement ɣer temɣart n gma, tenna-yas: "Ayyi, Massi-nneɣ yemxel, yuɣal d aderwic." Nekkini rewleɣ, akken i sliɣ kan akka tenna-yas: "Massi yemxel, yuɣal d aderwic", rewleɣ ɣer daxel n texxamt. Mais, toujours ttkemmileɣ akken di ddeɛwat. Kul mi ara d-yeɣli yiḍ, nekkini ad refdeɣ allen-iw s igenwan, ad dɛuɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Ma akken tdeɛɛuḍ ɣer Sidi Ṛebbi, tuɣaleḍ d amasiḥi? Mačči d amasiḥi. Deɛɛuḍ kan akkagi? Deɛɛuɣ i Ṛebbi weḥd-s. Mačči d Ṛebbi n l'islam, niɣ d Ṛebbi n le christianisme, imasiḥiyen. Donc, justement, ssawaleɣ kan i Ṛebbi, xeddmeɣ taẓallit akken i yehwa nekkini. Donc, ur ssineɣ ara akken kan i ssneɣ nekkini. Mais, ssneɣ Sidi Ṛebbi, bien sûr, ssneɣ Sidi Ṛebbi à travers tineslemt. Mais, toujours steqsayeɣ. Donc, steqsayeɣ, mi ara waliɣ di twacult-iw zgan llan imenɣan. Mi ara waliɣ, ufiɣ-d baba d gma-s ur ttemlaɛin ara. Ufiɣ-d ɛemmi d gma-s ur ttemlaɛin ara. Ufiɣ-d yemma d yessetma-s zgiɣ d imenɣi. Mi ma waliɣ isem Ṛebbi yuzzel deg yiles-nsen. Mi steqsayeɣ, qqareɣ, imdanen am wigi, anwa Ṛebbi i ssnen? Ttnadiɣ. Mi akken kemmleɣ ttnadiɣ toujours ɣef Sidi Ṛebbi, deɛɛuɣ toujours ar Sidi Ṛebbi, mais d ṣṣeḥ, mi ara waliɣ Ṛebbi à travers n ddyana n tneslemt, walaɣ, ttwaliɣ si qqaren-d ila lḥisab, Ṛebbi ad iɛaqeb, Ṛebbi yewɛer, Ṛebbi ma ur texdimeḍ ayen yelhan di ddunit, ad tkecmeḍ ar ǧahennama. Donc steqsayeɣ aṭas isteqsiyen i d-ttakeɣ akka i yiman-iw. Mi Ṛebbi d aḥnin, mi Ṛebbi d ameqqran. Lliɣ helkeɣ, sɛeddaɣ 5 snin di lehlak, ččiɣ aynaten-agi, ččiɣ iḥeckulen. Ulac ṭṭaleb ur kcimeɣ ara, ulac ccix ur d-ẓureɣ ara. Qqaren-iyi-d cehhed, cehdeɣ acḥal tikkal, ur ḥliɣ ara. Mi ara d-yaweḍ yiḍ, ttergigiɣ. Llant tikwal anda i srusuɣ afus-iw ɣef wul-iw, ttraǧuɣ melmi ara mmteɣ. Melmi yeḥbes? 14 n sna, 14 ans plus tard, asmi wwḍeɣ 28 sna, yiwet tikkelt neqqim akka di tejmaɛit. Donc, llan sin d imasiḥiyen di taddart-iw, mi ffren. Kečč ur teẓriḍ ara? Nekk ur ẓriɣ ara. Ffren, uggaden. Uggaden même ad cehden s liman-nsen di Sidna Ɛisa. Yiwet tikkelt qqimen akka, kmaṣan ad d-heddren ɣef Lmasiḥ, ad d-heddren acu yexdem Sidna Ɛisa mi d-yusa ɣer ddunit. Donc, neqqim akka kul wa d acu yeqqar. Ad twalim tamurt-nneɣ amek tɣum deg uzabuq n ccwal, ma nwali aṭas tedyanin i d-innulfan, ma nwali wa yeqqar d aparti politique, wa yeqqar c'est une secte. Nekkini même penser akka, nniɣ-as c'est une secte. Nniɣ-as, oh, d'ailleurs, ur keččmeɣ ara yid-wen am axemma, ilaq ad ẓreɣ. Donc, kemmlen akken heddren. Même wid yellan akken yid-neɣ, kul wa d acu yettxemmim. Yella-d yiwen akka deg-sen, ini-k ma tebɣam ad ken-neɛreḍ ar temlilit anda ara nexdem timlilit n tẓallit, ad dɛun ɣer Sidi Ṛebbi, amek i ttẓallan imasiḥiyen-agi. Donc, nniɣ-asen ad xemmemeɣ, mais ad ruḥeɣ. Ssmana, donc, imasiḥiyen-nni yellan akken di taddart-iw, sɛan atmaten-nsen i yellan di tudrin, ama di At Waddu, ama di Tizi Wezzu, ama di Lemɛatqa. Donc, ssnen akka quelques frères. Amek i xedmen? Donc, nitni mazal ur yeǧhid ara liman-nsen di Sidna Ɛisa, ssawlen i watmaten-agi, ɛerḍen-ten-id ar dinna ɣur-neɣ Ifeṭrunen. Donc, mlilen. Nekkini ttedduɣ ad ruḥeɣ ɣer temlilit-nsen. Ad lḥuɣ deg ubrid, mi wwḍeɣ ɣer dinna, akken i ḍalleɣ di tewwurt, kecmeɣ, ufiɣ-ten ad dɛun ɣer Sidi Ṛebbi akken i dɛuɣ nekkini à l'âge de 14 ans. Ɛeddan 14 n sna. 14 n sna, dɣa illa lḥaǧa akka i yennulen akka deg wul-iw, ini-d a Massi. Nniɣ akka i yiman-iw, a Massi, kečč d amasiḥi, ur d-tewwiḍ ara s lexbar. Rniɣ même pas 2 minutes, rniɣ ma 5 dqayeq, qqimeɣ akka, beddeɣ akken un moment, kerfeɣ ticecrar-iw. Illa lḥaǧa i d-ikecmen ul-iw, ini-d Ṛebbi-nni ɣef i tettnadiḍ akken depuis l'âge de 14 ans, ata dagi tura. Dɣa dinna i fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa. Dinna Sidi Ṛebbi innul ul-iw. Kečč a Massi tettmeslayeḍ seg wul-ik, yeɛni lukan ad tkemmleḍ akka tettmeslayeḍ seg wul-ik, ur k-ttseqsayeɣ ara daɣen, ma ad tkemmleḍ kan akka theddreḍ iman-ik, meɛna ur ɣ-d-tenniḍ ara ansi-k. Nekkini? Ur ɣ-d-tenniḍ, justement. Dɣa bɣiɣ ad nẓer dɣa acu taddart, yeɛni amek akka i d-tluleḍ, bac ad nẓer, yeɛni ẓriɣ d aqbayli, axaṭer tettmeslayeḍ taqbaylit, lameɛna acu taddart, acu, yeɛni Tizi Wezzu, Bgayet, i wid, yeɛni, yebɣan ad iẓren ansi-k. Oui. Nekkini, Ifeṭrunen. Ifeṭrunen, mazal Sidi Lɛerc, c'est commune de Tizi Ouzou. Zedɣeɣ di Taɛerquft. Donc, usiɣ-d seg Ifeṭrunen, sɛiɣ ṣafi tura presque 3 snin, u ccehṛa-yin dagi di tmurt n Fransa. Keččini, donc, mi tumneḍ, tumneḍ di Lezzayer, mačči di Fransa. Mačči d Iṛumyen i k-d-isneɛten, i k-d-iwran abrid n Lmasiḥ, lameɛna di tmurt i tumneḍ qbel ad d-taseḍ ɣer Fransa. Nekkini, mačči kan akka i d-qqaren, xaṭer qqaren-aneɣ-d, llan wid i ɣ-d-iqqaren d Iṛumyen, teḍfarem ddin Iṛumyen, llan wid i d-iqqaren tenzam. Nekkini d Sidna Ɛisa-nni i d iyi-nnulen. Mi mazal ad kemmleɣ ad k-d-ḥkuɣ. Kemmel ḥku-yi. Ilaq ad teẓreḍ Sidna Ɛisa belli k-yedder. Sidna Ɛisa d anezmar. Sidna Ɛisa d win akken i d-yusan i wakken ad yekkes lbaṭel di ddunit. Win akken i d-yusan i wakken ad yekkes azaglu n ccwal, i wakken ad yekkes azaglu n ddnub. Acu i yeḍran yid-i? Ḥkiɣ-ak-d zik, nniɣ-ak, 5 snin i qlaweɣ, ɛeddaɣ deg uzaglu n lehlak. Ulac ṭṭbib ur nudaɣ ara, ulac ṭṭaleb ur d-ɣufareɣ ara. Meɛna akken lehlak i helkeɣ, ulac win i s-izemren, ulac win izemren ad s-d-yaf tifrat, ulac win izemren ad s-d-yaf ḥellu. 15 n yum imiren, ruḥeɣ ɣer tmezgida di Tizi Uzzu, l'église, tiglizt yellan di Tizi Uzzu. Mi ruḥeɣ ɣer dinna, donc, assister ar Tizi Uzzu. Tmezgida. Ar tmezgida, donc, assister i le culte. Donc, pendant la louange, xaṭer-nni imasiḥiyen mi ara dɛun, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, en même temps dɛun i Sidi Ṛebbi. Xaṭer-nni, akken i yura deg wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-d Sidi Ṛebbi ittuflaw di tlemmast n ccnawi n wegdud-is. Nekkini lliɣ akken ad dɛuɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Xaṭer-nni Sidna Ɛisa yenna-k, s kra ayen ara tessutrem seg yisem-iw ɣer Baba Ṛebbi ad t-id-xedmeɣ. Amnet kan. Amnet kan. Nekkini Sidi Ṛebbi isers-d liman deg-i. Ssutreɣ deg yisem n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yers-d, innul-iyi, isseḥla-yi si lehlak-nni-inu. Uɣaleɣ uḍan, uɣaleɣ gganeɣ am ṣṣebyan. Yeɛni teqqimeḍ s lehlak-nni-inek, s taluft-nni-inek 14 n ssna? 5 snin. 5 snin. Oui, si 23 sna i helkeɣ armi d 28 ans. Sidna Ɛisa idilivra-yi. Justement, mi ziɣ lehlak i helkeɣ, c'est un problème spirituel. Ulac win izemren yesseḥlu ḥala Lmasiḥ. C'est d lerwaḥ imeɛfan, d lerwaḥ n diri i ikecmen tudert-iw, après ttwacewwleɣ. U d'ailleurs, muqel kan, mi ara waliɣ di 5 snin-nni, dayem ttxemmimeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Wwḍeɣ a yiwen n lweqt anda akken ruḥeɣ ad derwceɣ. Wwḍeɣ a yiwen n lweqt akken anda i reggleɣ ɣef lɣaci, uɣaleɣ kan weḥd-i. Mais Sidna Ɛisa, justement, yessefqed-iyi-d lweqt ilaqen, yusa-d ikkes-iyi-d seg uzaglu-nni ɣer lehlak. Sidna Ɛisa isseḥla-yi. D ayen i walant wallen-iw. Ɣef annect-agi, ass-agi, ma yella tɛerḍem-iyi-d ar tedwilt-agi i wakken ad d-aseɣ ad d-cehdeɣ deg yisem n Lmasiḥ, d tidet, Lmasiḥ yedder. D tidet, Lmasiḥ d win akken i d-yusan ɣer ddunit i wakken ad isseḥlu. Xaṭer niɣ yenna-d deg wawal-is, yenna-k: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d fell-i, axaṭer yextar-iyi i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad beccreɣ i yimeḥbas tilelli." Anwi d imeḥbas? D nekkni. Xaṭer niɣ lliɣ ttwaqqneɣ deg uzaglu n ddnub. Cciṭan icudd-iyi s ssnasel. Meɛna Sidna Ɛisa yusa-d i wakken ad yerẓ ssnasel-nni. Sidna Ɛisa yusa-d, ikkes-iyi-d si lḥebs-nni n ddnub. Tura iwwi-yi-d ɣer tmannagt-is. Justement, ma akka teqqareḍ yewwi-k-id ar tmannagt-is, tenniḍ daɣen Ṛebbi d anezmar, yefka-yak-d, amek s-qqaren, ṛṛuḥ-ines i wakken ad k-d-issufeɣ si lehlak-nni-kat. Tenniḍ-d tella tettwacuddeḍ. Acḥal n yemdanen akka tura tzemreḍ di tmurt-nneɣ, aṭas n tlufa n wayeg ttɛummun, meɛna mazal tennam akken d iderɣalen, ur ẓrin ara umi ara nadin. Est-ce que keččini, yeɛni, tu es sûr, tzemreḍ ad d-tiniḍ tura, yeɛni, tura s timmad-ik, lukan ad nadin a Sidi Ṛebbi taluft akken tebɣu tili, akken tebɣu tili tezmert-is, Ṛebbi ad tt-yerẓ? Oui. Sidi Ṛebbi, teẓriḍ d acu i d-yenna deg wawal-is? Yenna-k: "Ma tnudam-iyi-d seg wulawen-nwen, nekkini ad qerbeɣ ɣur-wen." Nekkini ass-agi ad iniɣ i yal yiwen, i yal yiwet, i wid i d-isellen i tedwilt-agi, c'est d liman. C'est d lweqt. yewweḍ-d lweqt anda ara nuɣal ar Sidi Ṛebbi. Xaṭer nniɣ aṭas imdanen i yettettun. Ayɣer i tella lmut? Ayɣer imdanen ass-agi ttwacewwlen? Ayɣer ass-agi yella lehlak di ddunit? Ayɣer? Parce que d ddnub i d-iwwin annect-nni. Ilaq ad nẓer belli-k nusa-d seg ufus n Sidi Ṛebbi, ad nuɣal ama d afus-is. Donc, nettif ad nuɣal tura wala taggara. Voilà. Acu d-iqqar Lmasiḥ? Lmasiḥ iqqar-d: "Am rrezg win yumnen bla ma iwala." Lmasiḥ, akken i yura di Tira Iqedsen, di Matta, di tseddart 24, licara uqbel taggara n ddunit, yenna-k lɛerc merra ad imeǧǧed. Yenna-k imiren ad kkaten deg idmaren-nsen. Imiren c'est trop tard. Xaṭer nniɣ imiren ad walin s wallen-nsen. Ɣef wannect-agi Lmasiḥ yessawal ass-agi. Lmasiḥ yenna-d: "Lexbar n lxir ad ittubeccer di ddunit merra, i wakken leǧnas ad slen yis, imiren ad d-taweḍ taggara n ddunit." D iseɛdiyen wid yeṭṭfen di Lmasiḥ. Lmasiḥ mazal yella. Lmasiḥ mazal yessawal. Lmasiḥ, justement, yusa-d i wakken ad d-ikkes wid iḍaɛen. Yusa-d i wakken ad d-ikkes wid yellan deg uderbuz n ṭṭlam. Yusa-d i wakken ad ten-id-yawi ar usteɛfu-ines. Xaṭer nniɣ, akken i d-iqqar, yenna-k ddunit ur tettdum ara. Yenna-k ddunit ur tezmir ara ad d-tefk lferḥ. Yenna-k imi lferḥ n ddunit iddumu ara. Yenna-k meɛna lferḥ i wen-fkiɣ iddumu i lebda. Ayɣer? Xaṭer nniɣ, yenna-k d nekkini i d lɛinṣer n tudert. Yenna-k s kra win umi fkiɣ ad isew, ittuɣal ara ad ifad. Ur ttfad ara. Twalaḍ a Sidi Ṛebbi acḥal yelha? D tidet, a Massi, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Yeɛni imeslayen-agi d imeslayen yeɛni ifazen mliḥ, mliḥ. Am rrezg n win ad d-isellen dɣa i tedwilt-agi, dɣa ad d-isel imeslayen-agi, ad yamen s Lmasiḥ, u ad t-ijerreb. Ama d lehlak, ama d aṭṭan, s kra n wayen yella waṭṭan-agi, Ṛebbi yezmer-as, yezmer ad t-yerẓ. Nekkni di tmurt-nneɣ nettɛac yiwet la crise, amek s-qqaren, n wedlis-nneɣ, nettwaḥqar, opprimé, et cetera. Neqqar-as toujours i Ṛebbi acuɣer, yeɛni nuɣal am akken d imeḥbas, i d-tenniḍ akken seg llin-agi-nneɣ, tenniḍ-d Ṛebbi yusa-d, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d i wakken ad iserreḥ i imeḥbas. Nekk akken ttwaliɣ Leqbayel merra am akken d imeḥbas. Oui. Mais dagi ilaq ad teẓreḍ tella yiwet lḥaǧa. Donc awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d, yenna-k ɛebden, yenna-k ǧǧan win ixelqen akken kulci. Yenna-k ɛebden lmeṣnuɛat. Yenna-k ǧǧan Sidi Ṛebbi-nni anezmar, win akken yeddren. Ass-agi mi ara nettwali di tmurt-nneɣ, imdanen ad ttruḥun ad ttrun i yiɛessasen. Ǧǧan win ixelqen igenwan d lqaɛa. Ass-agi imdanen ttruḥun ttɛebiden tizemmurin. Kini dagi i yettɣama ccix leflani di lweqt-nni, tura ad ikmaṣi ad yettru dinna. Ǧǧan win ixelqen akken igenwan d lqaɛa. Mi ilaq ad nẓer belli Sidi Ṛebbi ittasem. Sidi Ṛebbi iḥemmel ara mi iwali arraw-is ttɛebiden lemqamat, ttɛebiden tizemrin. Sidi Ṛebbi yiwen. Ilaq ad nẓer belli yiwen n Ṛebbi i yellan. Et justement, ɣef annect-agi i d-ters twaɣit. Tella ddeɛwessu. Ass-agi mi ara nwali tamurt-nneɣ, si d aɣmaq i tɣamaq deg uzaglu n ddeɛwessu. Ɣef annect-agi Lmasiḥ yusa-d i wakken ad tt-id-ikkes seg uzaglu n ddeɛwessu. Ɣef acu i d-yenna Lmasiḥ? Yenna-k d nekkini i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Yenna-k yiwen ur yezmir ad iruḥ ɣer Baba Ṛebbi ma ur d-ikki ara seg-i. Ɣef annect-agi i d-iqqar ass-agi ad iniɣ i ugdud azzayri, neɣ i wid ur ɣ-d-isellen, ama di Lmerruk, ama di Tunes, ama di la Libye, ass-agi ad iniɣ, ilaq ad nẓer belli ulac win i iɣelben lmut, ulac win i iɣelben ddeɛwessu, ḥala Sidna Ɛisa kan i yerẓan tazmert-is deg udrar n Gulguṭa ɣef umidag. Ma si keččini tekkiḍ-d si tneslemt, anda terriḍ tineslemt-nni-inek n zik tura? Tineslemt, d ṣṣeḥ, kkiɣ-d si tneslemt. Ilaq ad teẓreḍ belli ddyana ur tezmir ara ad ɣ-tsellek. Ddyana, muqel ass-agi mi ara nettwali di ddunit, ɛumment ddyanat. Muqel kan ass-agi, acu xeddment ddyanat di ddunit, ad k-yini kečč d ineslem, wagi d abudiste, wagi d akrityan, wagi d judaïsme. Ddyanat ferqent. Ddyanat acu teqqareḍ? Teqqareḍ lefɛayel-ik ad k-iselken. Yessefk dɣa ad tt-id-zik, ad ɣ-selken lefɛayel-nneɣ zdat Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa, ayen akk i ttwalint wallen-nneɣ d netta i t-ixelqen. Yessefk dɣa nezmer azekka ad s-nini i Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nexdem lxir dagi, aql-aɣ nesɛa aynat dagi. Ur nezmir ara. Ddyanat, amdan ittessi toujours s tezmert-is ad iruḥ akked Ṛebbi, mi yezmir ara. Justement, mi ttmeslayeḍ ɣef ddyanat, i tmasiḥit, mačči d ddyana? Lmasiḥ mačči d ddyana. Lmasiḥ akken i d-yenna, inek kkset aneskum seg wulawen-nwen, amnet s Sidi Ṛebbi, amnet daɣen yis-i. Deg uxxam n Baba Ṛebbi aṭas n tnezduɣin i yellan. Limer ulac, tili nniɣ-awen-t-id. Tura aql-in ad ruḥeɣ, ad wen-heggiɣ amkan, akken mi ara d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ yid-i, anda tellam ad tili, anda lliɣ ad tilim yid-i. Lmasiḥ justement yewwi-d tamɛict. Yewwi-d i wakken ad ɣ-yerr tamuɣli, ad ɣ-yerr akked Ṛebbi. D acu i ɣ-iferqen akked Ṛebbi? Ass-agi, muqel kan ass-agi mi ara nwali, nesɛa lweqt nruḥ ad nelɛeb dduminu, nesɛa lweqt nruḥ ad nelɛeb abalu, nesɛa lweqt nruḥ au jardin, nesɛa lweqt nruḥ ar tmeɣriwin. Mi lweqt-nni ad nesɛeddi akked Ṛebbi ur nezmir ara. Et pourtant, mi ara nwali kullec ad ifak. Ddar ad tekfu, kullec ad Sidi Ṛebbi ad d-iqqimen. Skud nleḥḥu ɣer zdat ar Sidi Ṛebbi, ad netteddu. Neẓra belli deg ufus n Sidi Ṛebbi ad nuɣal. Meɛna Lmasiḥ justement yewwi-d tamɛict. Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit i wakken ad ɣ-yelli allen-nneɣ. Yusa-d i wakken ad ikkes lḥijab-nni i ɣ-ummen akken gar-aɣ akked Ṛebbi. Yusa-d i wakken ad ɣ-d-yawi tudert. Justement, Massi, tura ma teqqareḍ akka, akka, nesɛa lweqt ad nelɛeb abalun, nesɛa lweqt ad nruḥ ad nelɛeb ddumi. Tura wid iḥemmlen ad leɛben lbalun, ad leɛben ddumi, safi ur ttuɣaleɣ ara ad leɛbeɣ lbalun. Mačči d abalun ur tleɛbeḍ ara, mačči ɣer tmeɣra ur tettruḥuḍ ara, mi tefkeḍ lḥeqq-is i Ṛebbi. Ilaq ad s-tefkeḍ azal-is i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ur d-ixliq ara amdan i wakken ad yerwel fell-as, meɛna ixleq-it-id i wakken ad yili yid-s. Muqel kan keččini, amek i tḥemmleḍ arraw-ik? Est-ce que tḥemmleḍ mmi-k ad d-iqqim ar tama-k neɣ ad yebɛed fell-ak? Ḥemmleɣ ad yeqqim ar tama-w. Tḥemmleḍ ad d-tzemḍeḍ arraw-ik ar tama-k, d akken Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iḥemmel arraw-is. Sidi Ṛebbi iḥemmel mi ara iwali arraw-is ttecruruden zdat-s, iberreḥ yes-sen. Xaṭer nniɣ acu d-iqqar, inek i yelha acḥal yeswa mi ara mlilen watmaten, inek kul mi ara d-mlilen watmaten, dinna i ttsurugeɣ lbarakat-inu. Sidi Ṛebbi iwjed i wakken ad ibarek agdud-is. Meɛna ass-agi mi ara nwali d nekkni i iregglen fell-as. Muqel kan mi ara nwali ɣer Ṛebbi am wagi iččuren d lmaḥibba, Ṛebbi am wagi anezmar, Ṛebbi am wagi i yuklan ccekran am zal am yiḍ. Amen, ad k-yefk tudert n dayem. Amen, ddnubat-ik ttwaɛfan. Amen, ad k-yefk amkan di ṛṛeḥma-ines. Amen, isem-ik ad yettwakteb, ad yettwajerred di tektabt n tudert. Anda i nesla s Ṛebbi am wagi? Nekkini lliɣ asmi lliɣ di ddyana, ur ssineɣ ara Ṛebbi am wagi. Ɣef wannect-agi i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak, Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi i d-yefka Lmasiḥ ɣer ddunit. S kra win ara yamnen yis, ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Wa d Sidi Ṛebbi acḥal yelha. Yelha, yelha aṭas, aṭas. Akka i tt-id-yenna Massi, bɣiɣ ad t-cekkreɣ axaṭer Ṛebbi yefka-yas-d tazmert i wakken ad d-yeḥku, ad d-yini ɣef twacult-is, ayen i s-yeḍran. Ay atmaten, a tiyessetmatin, balak aṭas i yettɣilin ma nuɣal d imasiḥiyen, nuɣal d inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aṭas i yettɣilin fukken wuguren, aṭas i yettɣilin, yeɛni, nettuɣal c'est des Européens, nettuɣal, amek akken ad d-nini, d Iṛumyen. Xaṭi, ay atmaten. Mazal-iyi d aqbayli, ssneɣ Lmasiḥ. Mazal-iyi ḥemmleɣ zzit uzemmur, mazal-iyi ḥemmleɣ iniɣman, mazal-iyi ḥemmleɣ tamurt-iw, ḥemmleɣ atmaten-iw, mazal ḥemmleɣ ad meslayeɣ taqbaylit, mazal ḥemmleɣ ad d-mmektiɣ lejdud-iw, ad d-mmektiɣ tamurt-inu, akken i tt-id-yettmekti Massi, akken i tt-ttmektin watmaten-nni nniḍen, tisetmatin-nni nniḍen, akken i s-qqar la nostalgie, xaṭer nekni d agdud yesɛan iẓuran. D agdud yettnadin ɣef lḥeqq-is, d agdud yettnadin ɣef tmazɣa-nnes, d agdud yettnadin ɣef lḥerma-ines. Ma yella Ṛebbi yefka-aneɣ-d d imdanen d iḥurriyen, akken i s-qqaren d amaziɣ, awal-agi amaziɣ ur d-yeqqar ara, yeɛni, ad neɛfes ɣef widak nniḍen, lameɛna nebɣa ad aɣ-qeblen widak nniḍen akken i ɣ-yeqbel Sidi Ṛebbi. Ma iqbel-aɣ Sidi Ṛebbi akken nella, anwa i d-yefkan lluɣa-inu nekkini? Anwa i d-yefkan tafrara? Anwa i d-yefkan tafat? Anwa i d-yefkan leḥmala? D Ṛebbi. Anwa i d-yefkan tarwiḥt-inu? D Ṛebbi i tt-id-yefkan. Uqbel déjà nekkini ad dafɛeɣ ɣef wayen sɛiɣ neɣ ɣef wayen ttnadiɣ, Ṛebbi yefka-yi-d ad issineɣ d acu lliɣ, ad issineɣ d acu yella Sidi Ṛebbi. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, akken Massi ibeddel-it Sidi Ṛebbi, ula d kenwi ad tettubeddlem. Awal n Sidi Ṛebbi am zzerriɛa. Ma teɣli deg wakal, di luḍa anda ulac uguren, ad d-tefk imɣi. Ad d-tefk imɣi, ad d-tefk lfakya. Widak-nni ad imɣuren, ad issinen Sidi Ṛebbi. Ma d zzerriɛa yeɣlin deg wulawen ur s-nefki ara azal i Sidi Ṛebbi, widak-nni aḥlil. Ɣef wayagi, nekkini ul-inu yettnadi-d, yeqqar-iyi-d wul-iw, a Ṛebbi, bɣiɣ atmaten-inu, tisetmatin-inu ad ttuselken. Ad tissinem Ṛebbi, ad tissinem leḥmala-ines, ad tissinem lbaraka-ines. Ma ula ur tjerrbem ara, balak ahat ass-agi d ass anda tjerrbemt. Ẓẓallet s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Seqsit-tt, init-as, ad twalim. Ma d nekkini ass-agi, tadwilt-agi, newweḍ-d ar taggara-ines. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Ṛebbi iḥemmel-iken, ur tettut ara. Ssutret-as, ad wen-d-yefk kulci. Ar tufat.